Anyway, fi di Llion Harad, a dwi wedi bod yn gwneud hyn ers ages, ond dwi jyst heb counter. So, dwi'n mynd dod atych chi bob every few days efo newyddion ffasiwn mewn 1 munud. Let's go! Y digwyddiad ffasiwn mwyaf wythnos yma ydy mae'n gorfod bod yn y Met Gala. Thema blwyddyn yma oedd Manus X Machina. Dwi'n mwyn gwybod os dwi'n dweud penawd rhain yn iawn. Dwi'n nad ysgrifennu fe. Ac ar y carpad coch, o'n na gymaint o outfits anhygoel fel ffrog Cinderella, Claire Danes, a oedd ffrog anhygoel ar hwn hyn, a wedyn oedd o'n gleo fyny. #Princess Girl. Da chi more than likely wedi clywed am Vogue. Mae o'n cylchdan byd enwog, a mis nesaf mae o'n dathlu camlwyddiant. Ac i ddechrau'r achlysur, ar flaen cylchgrawn mis nesaf, mae Kate Middleton, digas Caergrawnt, ar y blaen. A hwn ydy'r photoshoot cyntaf mae rioed wneud ar gyfer y cylchgrawn. Felly, mae big deal i Vogue ag iddi. Neu wedi gwneud ffotograffi gan Josh Ollins yng Nghefn Gwlad, Norfolk. A maen nhw i weld mewn 10 tudalen yn y cylchgrawn, ond dim ond hynna, maen nhw yn y National Portrait Gallery hefyd yn barod. Mae'n quite a big deal. Diolch fawr i chi am wasiad. Os ydych chi'n teimlo bod hwn yn total waste of time, diolch. Os ydych chi ddim, ond ydych chi'n gwybod mwy, diolch. Hoffwch a rhannwch.